Pingasunngornermi februaarip ulluisa arfernganni 2001 Sisimiut TV-atigut aallakaatitsinissatsinni ullumikkut Oqalliffimmi tamassi isiginnaarlusilu tusarnaarlernissassinnik kissaappassi. Unnuk manna aallakaatitsivimmi aasiit pulaartoqarluta aalajangersimasumik sammisaqarluta oqallitsitissaagut imaluunniit tassami apersuilluta sammisaqassaagut. Sammisassarput tassaavoq Sukorsit. Sapaatip akunnerata naanerani arfininngormat Sisimiut TV-ninngaanniit Sukorsit pulaarpagut, paasivarpullu ilaatigut inuusuttorpaaluppassuarnik utaqqisaqartoqartariaqarsimasoq iserusukkaluarlutik isersinnaanngitsunik ulikkaarussaasoqarsimanera pillugu. Tamanna takornartaanngilaq Sisimiut illoqarfianni, tassami inuusuttunut sukisaarsaartarfituaq ataasiummat imigassartaqanngitsumik ingerlatsivik kommunip ataaniittoq. Siusinnerusukkut 1900 naalernerini, tassa 98-imi, inuusuttut aamma sukisaarsaartarfitsit tattulerlugu suaartaateqarlutik akerliussutsimik kommuniminut takutitsipput, taamanikkullu neriorsorneqarput piaartumik qanoq iliuuseqartoqartariaqartoq. Aammalu qanoq iliuuseqartoqarpoq, tassa inip iluani allissutaasinnaasut qanoq iliuuseqarfigineqarput. Kisianni inuusuttut ikiliartunnginnamik maannakkut ajornartorsiut kingumut nalliuteqqippoq, tassalu ulikkaarussaasoqartalerpoq. Aallakaatitsivitsinni pulaartoraagut kommunalbestyrelsimi ilaasortat, kultureqarnermut ataatsimiititaliami ilaasortaasut, taavalu aamma klubrådip siulittaasua, tassalu Benjamin Egede, taavalu Kuiman Rasmussen, Atassut sinnerlugu meeqqanut kultureqarnermullu ilaasortaq, Marius Olsen, Siumut sinnerlugu kultureqarnermut ilaasortaq, aammalu kulturudvalgip siulittaasua tullia, taavalu Inuit Ataqatigiinniit Katrine Larsen Lennert, tikilluaritsi. Siullermik Benjamin Egede, klubrådip siulittaasua, una maannakkut ajornartorsiutaalersoq ulikkaarussaasoqartarneq, qangarpiaq aallartippa? Januaarip aallartinnerani ulikkaarussaaneq saqqummerpoq. Imaat inuusuttuaqqanik ilanngut 88-it isaasalermata taava qulingiluanik qaangilaaginnaraa ulikkaarluni aallartittarpoq. Tassalu 40 tungaanut ingerlallutik. Taava imaat assigiinngitsunik pisoqartarluni amerlanerit ulikkaarussaallutik silataani immaqa utaqqikatalerlutik ingerlasarput, ilaa sunngitsunut saassussinialertarlutik. Taava uagut tamanna aamma eqqartussavarput Sukorsini. Aamma eqqartoreerpara branddørtaarnissaq allamik qimaaffissaq. Matu ataasiinnaagami imaat aniffissaq taavalu 200-uinnarnik killeqarluni. Immaqa matortaarpat imaassinnaavoq amerleriartut inuusuttut isertalernissaannut. Tassa paasineqarnerput naapertorlugu klubrådiminngaanniit qinnutigineqarsimagaluarpoq amerlanerusunik isertitsisoqarsinnaanissaanut qinnuteqartoqarluni. Ja, taanna qinnutigigaluarparput 250, 300 tungaanut isertoqartarnissaa, taava sulisunut marlunut ilallugit taannalu akuerineqarsimanngilaq. Taanna uagut paasivarput ataatsimiikkatta. Kultureqarnermut ataatsimiititaliami siulittaasup tullia Marius Olsen, qinnuteqartoqarsimagaluarpoq inuusuttunik amerlanernik isertitsisinnaanermut periarfissiisoqarnissaanut, itigartitsisoqarsimavoq, soormi taava? Ilumoorpoq. Tassa qinnutigineqarnikuupput 250, 300 eqqaanut isersinnaalersinniarlutik, kisianni isumannaallisaaneq tunngavigalugu aammalu qatserisartuninngaanniit piumasaqaatit tunngavigalugit tappikani inimi massakkut ini taamaakkallartillugu amerlanerusinnaanngillat. Tamannalu uagut akimorlugit iliorsinnaanngilagut, tassami akisussaassusilimmik aamma ingerlassagutta aamma tamakku piumasaqaatit tusaaniartariaqaratsigit. Tassa imaappoq tamakku piumasat tunngavigalugit itigartitsisimavugut amerlanerusinnaanngimmata inimi ataatsimut taama amerlatigisut. Qanoq taava taanna ajornartorsiut maannamut iliuuseqarfiginiarneqarpami taava? Soorunami tappinnga ini allanngortiterniaruni aamma periarfissakitsuararsuuvoq. Kisiannili una oqaatigissavara taamatut itigartitsinitsinni aamma siulittaasutta oqaatigaa taamanikkut ataatsimiinnermi iluatsillugu. Ajornartorsiutit qanimut tusarniaassutigineqassasut taavalu oqaloqatigiissutigineqassasut taamaalilluta KU-mi ilaasortaannaanata kisianni aamma tappikani atuisut taavalu sinniisai sulisuilu ilagalugit oqaloqatigiilluta anigorniartariaqarlutigu. Annertuseriarsinnaanngitsummi piumasaasut isumannaassaanna pillugu qanoq ilioruminaatsupilorujussuussaaq amerlanerusut isertinniassagaanni. Taamaappoq tassa aamma una oqaatigissavara nalunngisakka tunngavigalugit, aamma nalunngisagut tunngavigalugit. Uagulli siulitsinni itigartitaajuartarnikuuvoq tassa imaakkami sanaartornissamik qinnuteqarnermi Namminersornerullutik Oqartussat aamma akileraataasussaapput. Tassunga qinnuteqartarnermi ukiuni siuliini itigartitaasarnikuupput. Qangali taanna pilersaarutigineqaraluarpoq allamik aamma sanasoqarsinnaanera. Kisiannili isumaqarpunga sanasoqarnissaanik sanasoqassappat oqaloqatigiittariaqartugut tappikani atuisullu qanoq aaqqisoqarsinnaanera eqqarsaatigalugu. Imaanngilaq ajornasaarniartugut kisianni nalunngilarput inuusuttut amerliartuinnartut aamma ikiliartornavianngitsut ajornartorsiullu pakkersimaassagutsigu matoqqaniaannarnavianngilagut aamma ajornasaarniaannarnavianngilagut kisianni oqaloqatiginnikkusuppugut pissutsit qanimut sorpiaanersut takorusullugit. Katrine, immaqa nappaagaluarputit tullinnguuppakkit, Piniap oqaatigaa soorlu maannakkut ulikkaarussaasimasut sumunnariarfissaarullutik ilaatigut, qanoq inuusuttoqatimminnik qunusaarisalersimapput. Tamanna ajornartorsiut annertuut taasariaqarpoq. Qanoq ilisoqarfigineqarsinnaanissaanut eqqarsaateqartoqannginnerluni. Eqqarsaatigivarput. KU tungaaninngaanniit ataatsimoortumik. Tassa eqqarsaatigivarput. Aamma ataatsimiikkatta kingullermi taakkua iliorujuninngaanniit, Sukorsininngaanniit, ataatsimiititalianut angunneqartut aamma annertoorujussuarmik eqqartorpagut. Taakkulu aallaavigalugit soorlu oqaatigineqareersutut tappinga tappikani isertartut amerleriaqqinneqarsinnaanngillat isumannaallisaaneq eqqarsaatigalugu. Immaqaluunniit ima oqartoqarsinnaavoq massakkut isertartut amerlavallaangajappulluunniit ini angissusaat taavalu periarfissat taavalu siulittaasuata Piniami soorlu taareeraa, qimaaffissiaq ataasiinnaanera eqqarsaatigalugu amerlavallaartutulluunniit suli oqaatigineqarsinnaapput. Isumannaallisaaneq annertuumik eqqarsaatigalugu. Taamaammat KU-mi ataatsimiinnitsinni imatut eqqartorparput, Sukorsit upperiuaannarsinnaanngilarput Sukorsit inuusuttunut periarfissatuaassasoq Sisimiuni. Imigassartaqanngitsumik saaffigineqarsinnaasoq. Taannalu aallaavigalugu periarfissat assigiinngitsut misissorneqartariaqartut aalajangiussivugut soorlu tallimanngornikkut qititsitsiffiit arlariinngorsinnaapput soorlu aamma ippassaani inuusuttut apersorneqarnerminni aamma taanna pisariaqartippaat klubbi arlallit maani Sisimiuni pigineqartariaqartut. Sanasinnaannginneq massakkut aallaavigiinnarlugu uniinnarusunnata aalajangerpugut ataatsimiititaliaminngaanniit. Taannalu aallaavigalugu atuisartut isumasiorniarpugut qanoruna ililluta suullu pisariaqartinneqartut aallaavigalugit ingerlariaqqissalluta taamaalillutalu illoqarfimmi pioreersut soorlu katersortarfikkut, Kunukkut imaluunniit assigiinngitsut tamakkua periarfissat oqaloqatigiinnikkut qanoq isilluta qanillattorsinnaanermut atorneqarsinnaaneranut periarfissanik ujartuerusulluta aalajangerpugut. Tassa imaappoq isiginnaaginnarusunngilarput aamma oqaannarusunngilagut Sukorsi kisimi periarfissaassasoq. Sukorsi aamma suleqataasariaqarpoq periarfissanik ujartuinissatsinnut ataasiinnarmik saaffissaqannginnissaa anguniarlugu. Kulumaat, tassunga nappaannguatsiarputit. Oqaatigerusuppara. Ilumut KU-mi taanna eqqartorneqarnikuuvoq. Kisianni ajornartorsiut ima angitigisimappat, isumaqarpunga assut erloqinartumik unissimalluta. Inuusuttut oqaatigineqarpoq mattussaallutik silamiittuartartut. Massakkut issippoq. Nuannersinnaanngilaq inuusuttut akornanni, inuusuttoqatit akornanni unnussiooqataaniaraluarluni immikkoortitaasutut misigisimasassagaanni. Ileqquliutiinnanngarsimasarput una qaangerniartariaqalerparput kommunip iluanni. Namminersornerusut isumalluutigiinnarlugu inuusoqarsinnaanngilaq. Kommuni assersuutigiinnarlugu nammineq qanorluunniit kinaluunniit saaffiginagu. Ukiumut kommuni isertitaminut imaluunniit aningaasanik kaavittuni 15 procent angullugu atorniarsinnaatitaavoq. Massakkut aatsaat taamanna amerlatigisunik uninngasoqalerpoq kommunip karsiani aningaasanik atorneqanngitsunik. Ileqqupalaajuvoq taanna. Inunnut soorlulusooq takutikkumaneqaannartoq ima aningaasaateqartigivugut, kisianni aningaasat sulinngillat. Aatsaat illoqarfipput massakkut taamannak nuanniitigisumik naapitaqartaalerpoq ukiut kingulliit. Namminersornerusut oqartussat kisiisa isumalluutiginagit inuiaqatigiit ilutsinni taama ajornartorsiut angutigippat qanoq iliuuseqarsinnaaneq nammineq aamma takusitsivigisinnaavarput. Allat isumalluutigiinnarnagit. Taavalu uani eqqaatigineqarpoq Katerinaminngaanniit Kunukkut Kajorsortarfillu. Taakku aamma periarfissagissaarnerpaarpaaffiunngillat. Inuusuttorpassuit massakkut ineriartorput. Ukiut tallimat kingumut takorloorutsigit imaluunniit siumut. Takorloorsinnaavarput inuusuttoq qassit taamanikkut inerissimassappat. Taavalu amigaat massakkut ersarilluinnaqqissaartoq takutinneqarpoq. Tupinnanngilaq inuusuttut taamannak ajornartorsiutiminnik angitigisumik takusaqareerlutik qisuariaateqarsinnaanerat. Uanga isumaqarpunga pingaartorujorujussuusoq partiit iluanni tamarmiusumik kommunalbestyrelsip iluani aamma taanna eqqartoqqissallugu. Mariusi, nappaannguatsiarputit. Ja, tassaana, taanna isumalluuteqaannarneq eqqaammagu Kuluma. Ima periarfissaruma taanna eqqaagiga atorniartarneqarsimagaluartoq. Namminersornerullutik Oqartussat maannamut atorneqartarsimanngitsut aamma maani kommuni siuligut uagut aamma piumassuseqarsimagaluartut kisiannili Namminersornerullutik Oqartussaninngaanniit akuersaarneqartarsimanngitsut. Oqaatigereerparput takusimavarput massakkut KU-mi ilaasortani aaqqittariaqartoqartoq taamaammat soorlu Katrine oqareersoq. Nutaaliornissaat utaqqiinnarnagu arlaatigut aniguiniarnissamut maannakkut periarfissiinissaq ujartorparput. Uagut maani eqqartorpagut KU-p iluani periarfissat soorunami kommunalbestyrelsimut eqqunneqassappat aamma eqqunneqarsinnaavoq kisiannili aamma oqallisigineqaqqaartussaavoq imaaliinnarluni kommunalbestyrelsiminngaanniit aningaasanik aallertoqarneq ajorpoq. Aammalu una ilanngullara, maannakkut ilanngullugu eqqartorpagut peqatigiiffippassuit meeqqanik sullissiniarlutik inuusuttunillu tapiiffigineqartartut massakkut tamakku aamma malersornerulerniarput aamma tamakkua ikiuutaasinnaammata sullissinerminni tapiissutissartut aamma tamakkununnatigut sulineq ingerlaleqqullugu. Tassami inuusuttunik sullissineq sukorsimiiginnarsinnaanngilaq aamma inuusuttoqarpoq allarpassuarnik soqutigisalinnik. Aammalu una oqaatigissavara KU iluani aningaasarparujussuit aqunniarsarivagut. Tassanilu aamma isumaqarpunga sunngiffimmut aningaasat atorneqartartut annertungaatsiartorsuusut taakkulu siaruarunik inuusuttut aamma allanik periarfissarsiuunnermi aamma sukorsiinnaanngitsumik periarfissarsisinneqarsinnaapput. Una Benjamin oqaatigisaa tassa maannakkut ima ajornartorsiortigisoqalerpoq utaqqisorpassuaqartariaqarluni. Taavalu utaqqisut taakkua akornэрminni ila tujormisoqalerluni anneruniuttut imaluunniit qunusaarisoqartalerluni. Taanna ajornartorsiut maannakkorpiaqqissaaq aningaasanik Namminersornerullutik Oqartussanut qinnuteqarnissaq utaqqinngikkalaarlugu qanoq iliuuseqarfigipallanneqarsinnaava, Marius? Soorunami taanna taamaattoqarsimaguni qunusaarisoqartarsimagunilu assut ajuusaarnarpoq aamma soorunami ileqqussaanngilluinnarpoq. Kisianni soorlu oqareersunga tamakkua aatsaat qunusaarisarnerit allallu aatsaat tusarpagut. Udvalgi taanna udvalgimut eqqunneqarpata soorunami qanoq iliorsinnaaneq tassani ujartorneqarsinnaavoq. Tassa imaannguatsiarpoq maannakkut ajornartorsiut ima annertutigilersimavoq iliuuseqapallattoqartariaqarluni aningaasanik Namminersornerullutik Oqartussanit tapiissutissanik ujartueqqaartariaqarneq aqqutigeqqaarnagu. Tassami aqqutiginngikkaluarlugu ujartuisoqarsinnaavoq kommunip iluani aningaasat Aningaasat aammalu KU iluani aningaasat atorneqarsinnaasut iluanni. Kuulumaat nappaannguatsiarput. Una uanga erseqqissarusuppara. Uani Piniami aatsaannguaq oqarneratut aarlerinartua uaniippoq. Ilaatigut iserniunnermik kingulilimmik inuusuttunnguit isorusukkaluartut immaqa immikkoortaasut misigisimalerunik taava suna siunniunneqassua. Allatut ajornartumik inuusuttut ikaarsaariarnermut nalerpiaani. Taamatut pakatigittaqattaartuassagutsigit qularnanngitsumik aserorterinerit perulluliornerit minnerulernavianngillat. Oqarpunga namminersornerup kisimi isumalluutigineqarsinnaanngillat. Bankini atorniartoqarsinnaavoq, kommuni nammineq aamma aningaasaateqareerpoq. Taannaana ullumikkut uagut ileqqussaannartut isigilernikuunngipput, ajunngilaq karsi imaqaqili. Kisianni periarfissaqaraluarpoq aningaasat sulippata. Illoqarfitta iluani sulisikkutsigik aatsaat pitsaasumik angusaqartussaavugut. Sumi iluaqutaassava karsimi 1 million uninngatikkutsigik. Imaluunniit 100 millionit sulisinnagillu. Innuttaasullu nilliasut ajornartorsiumminnik. Taanna pissusissamisuunngilaq. Suleriaaserput una allanngortittariaqaleripput. Aningaasat kaavilerpata illoqarfitta iluani isaasoqalissutaalu atukkat aatsaat pitsanngoriartissinnaassavagut. Kuulumaat aningaasanik atorniarnermi piffissaq annertungaatsiaq atorneqartarpoq ilaatigut qaammaterpaaluppassuit. Kisianni maannakkut ajornartorsiutigivaat inuusuttut maannakkorpiaq ulikkaarussaallugit taamatut soriarfissaarunera. Maannakkorpiaq qanoq iliuuseqartoqarsinnaannginnerluni KU-minngaanniit? Aap, tassa assersuutigiinnarlugu oqarpunga siusinnerusukkut inatsimmiippoq. Kommuni aningaasat ukiumut kaavititai 15 procentiinik atorniarsinnaatitaapput nakkutilliisoqarfilluni kalluarnagu kommuni. Periarfissaq taama kusanartigisoq atorneq ajorparput. Taannaana pigiga. Una erloqinartoq massakkut tikissimasarput. Taamannaanaq pioreersut soorlu oqaatigineqarpoq Kunukkut Kajersortarfikkut. Pioreersut nutaanngilereersimasut. Taamatut aamma soorunami periarfissaqanngivinnermi taakku aamma qissiminneqarsinnaapput. Kisianni ineriartorpoq illoqarfik, inuusuttorparparpassuit massakkut ineritsiterput. Taava kukkussutaassanngilaq Namminersornerup oqartussat ajukkisaartitsiinnassappaat tassani. Uagut aamma qanoq iliorsinnaassuserput takutikkutsigu. Taava aamma qinikkat takutissavarput inuusuttunik pitsaanerpaamik sullisserusunnerput. Katri, pasiamikkunni sunngiffimmi suliassaqartinniarneq pisortaagallartoq Pali oqaloqatiginerani oqaatigivaa maannakkut iliuuseqapallassinnaanermi imerniartarfiit saaffiginiarneqalersaartut piffissap aalajangersimasup iluani imigassartaqanngitsumik inuusuttunut ammatissinnaanissaanut KU-minngaanniit eqqarsartoqarsimasoq. KU-minngaanniit imerniartarfiit aqqutissaasutut ujartorneqarsimanerat. Taanna eqqartugassarujussuuvoq. Aamma taanna assigiinngitsunik isumaqarfigineqarsinnaavoq. Aamma nalunngilarput aamma massakkut soorlu oqallinnermi ersereerpoq assigiinngitsunik isumaqartoqartoq. Kisianni tassa KU-minngaanniit una ujartorneqarpoq ersarissorujussuarmik isiginngitsuusaarneqanngillat aamma sukorsit allagai itigartitsiinnartutut iliuuseqarfigineqarnianngillat. Tassa imaappoq soqutiginngitsuusaaginnarlugit qaangiakkataagassatut isigineqanngillat. Taamaammat una massakkut ajornartorsiutip annertunerata takutinneqarnerata una qiviartikkaa massakkut ajornartorsiutit ima sakkortusitsigisimaneranni taava tassunga suliassaqartitsiniarnermut tappinga kisiat periarfissatut isiginagu allamut aamma saaffissaqarsinnaaneranut inuusuttut periarfissinniartigit. Siunissami taakkua eqqartorneqartut assigiinngitsorpassuit akisuut atorniaqqaarluni qiviarneqartussat tamakkua siunissami aggerput. Aamma qularutiginngilara pigisassatsinnik eqqartuisalereernikuuvugut assersuutigiinnarlugu qineqqusaarnermi kingullermi qanorsuaq eqqartorneqarpa kulturhuseqalissasugut. Inuusuttunut sammisassarpassuit assigiinngitsut eqqartorneqarput. Tamakkualu qinnuteqaqqaarnikkut assigiinngitsut pilersaarusioqqaarnikkut sorpassuit aqqutigalugit ineriartortuartussaapput. Unaliuna uagut eqqartoripput massakkut ajornartorsiutit ima annertusisimatiginerani aaqqiiffiusinnaasutut inissinneqarnissaat. Inuusuttut periarfissillugit taakku mattunneqartut saaffissaqartillugit. Taavalu suusupagineqartutut misigitinnginnissaa anguniarlugu. Taavalu aamma ajattugaasutut misigisimatinnginnissaa anguniarlugit iliuuseqartariaqarpugut. Taannalu aallaavigalugu imatut oqariartuuteqarpugut, taava atuisut uagut isumasioqatigiiffiginiartigit, taavalu taakku pioreersut ataatsimiititaliai imaluunniit siulittaasui siulersuisuiluunniit oqaloqatigiiffiginiartigit sunaana ullumikkut qanoq isilluta ajornartorsiut qaangersinnaaneranut periarfissaq atorniaripput. Soorunami tassani piumasaqaatit annertoorujorujussuupput. Taamaattumik una oqartunga killileeriivilluni pissusilersortoqarnissaa tamatta anguniagarinngilarput. Kisiannili mianersortumik isumannaallisaanerlu eqqarsaatigalugu tamanut ammaassisumik iliuuseqartariaqarpugut. Unali imerniartarfinnut tunngasoq uanga isumaqarpunga eqqartoqqaarneqartussaasoq annertuumik. Isummagut assigiinngitsuupput aamma. Mariusi, illit isummat imerniartarfiit aqqutigalugit iluarsigallarnissamut qanoq ippa? Ila soorlu ippassaani taassuma fritidsinspektøriugallartoq eqqaagaa, qaangiiniarnermi periarfissat ilaattut eqqaaneqarput imaanngilaq aalajangiutivillugu taanna aalajangiunneqartoq. Tassami aamma soorlu Katrine oqareersoq imaaliallaannagassaanngilaq. Soorlu assersuutigalugu aamma siusinnerusukkut atorneqartarnikuuvoq tallimanngornikkut tappavani aamma qitittarfik qitiffigalugu sukorsit mikigineqartarnikuupput. Tamannalu tunngavigalugu aamma tallimanngornikkut katersortarfimmi qititsisoqartarnikuuvoq. Una uanga ajornartorsiut uaniittut ippassaani aallakaatigamik paasivara tallimanngornikkut arfininngornikkullu. Taanna ajornartorsiutaanerpaasartoq tassa qitittoqarnerata nalaa. Ulluinnarni ammanerani nalinginnaasumik imatut annerusumik ajornartorsiuteqanngitsut. Pinia, Klub Brugge siulittaasua. Ippassaanikkummi tassa oqaatigineqarpoq imerniartarfiit ajornartorsiulivinnimmut maannakkut qaangiinniutitut atorneqarsinnaaneri periarfissatut misissorneqarsinnaasut. Ilissi klubbiminngaanniit imerniartarfiit taamatut utaqqerujussuartarnerup taamaat asoorunneqarnissaanut periarfissatut tikkuunneqartoq qanoq isumaqarfigaat? Imerniartarfiit aqqutissaasoraagit? Naa, tassami akuerisinnaagaluarpara taanna imerniartarfiit kisianni ima inuusuttut maannakkut peroriartortut ila tikkaat ilai nuannarineq ajoramik soorlu tipinneqartarlugit taava amerlanerit naammagittaalliulertaramik. Inuusuttorpassuit taamatut Klub Brugge aamma allattarput. Soorlu maannakkut takussaasorujussuuvoq nasaqartarneq inuusuttuaqqanut. Aamma taanna naammagittaalliutigineqarpoq sukorsinik ima nasaqartalernissaq kissaatigigaluarpaat taava uagut ima paasitinneqarpugut sulisuninngaanniit taamaasiorniarnata tassami ila imatut inuusuttut allat sukorsinik isertartut pinngitsaaliniarnagit. Taava ima assigiinnassagamiuk immaqa imerniartarfiit tikka ima tipittorujussuusarluni imigassarsunnittorujussuusartoq taava inuppassuaqartarlunilu aamma ima tipaat allat takkoqartuaannaavissoq ima naammagittaalliutigilissagamik ima uagut ataatsimiititassatsinnik immaqa aamma tutsissinnaallugu. Piffissarput imaalimmat naggataarnialertariaqassaagut nappaasoqareeraluarpoq. Tusareerparput Klub Brugep siulittaasua imerniartarfiit aqqutigineqarnissaannut ilaatigut aporfiit ilaat siulliit ilaat saqqummiutereeraa tassa aamma inuusuttut avatangiisiminnut qanoq sunnertissinnaanerat qanorlu atugaqarsinnaanermikkut killiliisinnaanerat saqqummiuppaa tassa imerniartarfinngooq tipeqarsinnaasarput inuusuttut soqutiginngisaannik tassa pujortarsunni aammalu imigassarsunni. Oqallisigereerparput qularnanngitsumik KU-mi annertunerusumik oqalliserineqartussaammat KU-mi ilaasortat maani isersimasut qutsavigissavagut siullermilli minnerunngitsumillu qutsavigeqqaassavarput Benjamin Egede Klub Brugep siulittaasua Sukorsiniit taavalu Kuiman Rasmussen Atassumiit aammalu Marius Olsen Siumumiit taavalu Katrine Larsen Lennert Inuit Ataqatigiinniit. Qujanaq aggersisinnaagassi. Oqallinnerput tamaanga killikkallarparput soorlu oqaatigineqartutut meeqqanut kultureqarnermullu ataatsimiititaliami eqqartugaa qularnanngitsumik aammalu kommunalbestyrelsimi eqqartugaa qularnanngitsumik eqqartorneqaqqittarumaartoq. Pingasunngorpat tulliani oqallinnermik allamik qulequtaarluta maani aallakaatitsivitsinni sammisaqaqqissaagut.